Мен болмасам сенің дүнияңда гүнің бақытлы кешер ма айт? Я болмасам құрсоғыңда кімдір дердің ішер ма айт? Болар ма шатлық күлкі бағыт? Кешер ма гүлнер бағыт? Кімдір ашық келсе қабат сөйіп құжық ашар ма айт? Я да етсем көзден бақи, итер ма еркін чені чақи? Айдылмадық юріктәкі үмейтларың өчер ма айт? Дуан болар ма хөбесің? Кәті яланғыз юресің? Бетер келсе көресің кімдір көвінің ашар ма айт? Мен қақтағы өңгілерің, жұмшоқ мәхірі сөйгілерің, маңа чәксіз дойғылырың кем-кем күйжі қачар ма айт? Сәк әлзада кә шатланып, кә ашылып, кәті солып, кечен үңілер керімін олып, олар қалыпта өчір ма айт?